Mateu, sura jadi 13 Chitagu sha Isa sha kwamba ushimwene wa kumaundi. Aiza wazadile wandu chitagu chine. Achitiga, uchimwene wa Nnungu udimpela mundu jwapandile mbeju jambo ne mungunda mwao. Nambo adinkugona woze waiche magongo jwao ni jwapandile mbeju jadi kondi diangalondeka mipata mwatirigu. Ni jwapite. Pajakuzile tirigu ni jatezile marache. Nombe dikonde diangalondeka diakobo chele. Wamazengo waziene ngunda walungeme kwa wele. Ni wazadile. Abwana, ngana mpanda mbeju jambo ne mungunda mwenu. Sano ditiwechele kwa bidi konde diangalondeka adi. Magongo atezile ayiyi wajanjile wele. Wamazengo wawuzizia abwana. Nkuzaka kutitudi tiozye. Wele wajanjile. Ngwamba. Digongo pa kuditiote dikonde diangalondeka mwanya mpaka chintiochire kumpepeni tidigu. Ndileche kutidikule imo mpaka pa agungula. Pele chinjaza adila wamazengo wagungula. Nchuwe kaji dikonde diangalondeka ninditayo mumatita kutidichomegwe. Pele gungule tidigu ni kujizunga mungo kwa mwangu. Sonia iza waza adile wandu chine chitagu. Achitiga, uchimwene wa Nnungu udimpela luzongolo lwa kulandana ni lwa nchele. Lwa bandile mundu mungunda mwao. Atamozi lwa mwana kwambe jizyoze, palukumela ni kuwadi ukutudie kulungwa kwa goze. Ni kuwachitela. Kwa kuti mpaka ijuni ya kuinani kuyika kutenda izuzi munyambizi yakwe. Pele ni waza adile wandu zoni chitagu chine. Achitiga, uchimwene wa Nnungu udimpele ya kuzazavizia ya wajigele wa kongwe ni kuwanganya ni utandi we jinji wa tidigu. Ni utandi woze we unye waza zewe. Aiza wawechete yele yindu yozeyo nyitagu. Ngadi ya waza adilaga wanyawo yanga tumichila itagu. Nyi, ya jiti chigwe ya watite nabii. Chimu kulepaka mwapangu nyitagu. Chinjaza adi chile yindu ya kuzizika kutandidila kwa kuumbwa kwa dunia. Shoni pele, wele wale zile wandu ni wapite kwa nyumba. Wakudijiganya wao, wadiwa ndichize kwa wele ni wawendile. Ntuzadi chile chitagu chadikonde diangalondeka mungunda. Aiza wajanjile. Wewele wapandile mbeju jambone adi mwana gwa mundu. Mgunda udi dunia. Ni mbeju jambone adi wanache wamuchi mwene wa Nnungu. Dikonde diangalondeka adi wanache wawangalumbana. Ni magongo jwa kupanda dikonde diangalondeka adi shetwani. Kugungula gidi mbezi ja dunia. Ni wamazengo wa kugungula gadi malaika. Pakuti dikonde diangalondeka dikuchiwigwaga ni kuchomegwa va moto, nyinombe ichoneka kumbeze kwa dunia jino. Mwana gwa mundu chachitumizya malaika gawo. Ni malaika gachitwazya muchi mwene wawo yozi ya kutendeka ya kuvala. Ni woze wakutende ya kuzakala. Gele gachaponya muuvu ni wakolela kwa kuchiwa kwa naidilo ni kugomba na kwa meno. Pele wachilungamo chachiwala mpela diuwa muchi mwene wa Nnungu baba wao. Wewala wakwete mabikanilo abikane. Uchimwene wa Nnungu udimpela chibanje cherizigwa mungunda. Mundu juine juakwe adiachizimene wachizizile zoni. Pele ni kuzangalala ganope wapite. Wazumize yose ya wakwete ni wazumile ngunda ula. Uchimwene wa Nnungu nombe udimpela wamalonda wakuroza yuma ya katala. Adiachizimene chimo cha katala wapite. Wazumize yose ya wakwete ni wazumile chuma. Uchimwene wa Nnungu soni udimpela luwaula lukuponyegwaga nyaza ni kupataga mitundu jose jazomba. Ludi lugumbele wakulobozya akulutilaga munjengwe. Pele na kutamaga ni kuwanganyaga zomba zyambone nyitundu. Nambo zyangalondeka akulijazaga.
nyi ichiwoneka kumbezo kwa dunia jino. Malaika gachika gachilekanganya mwa bandu wangalumbana wakulumbana. Wangalumbana chachiponyigwaga muubuni wakolela. Mwamuchiwa mwanaidilo ni igombana kwa meno. Pele ayiza wawuzirye. Mwanya mpikani chizyela yindu yose eyo. Wajanjile wanyawo. Wele watiteko wanyawo. Kwa yoyo woze wandimwadimu wawulamuzi wajiganye uchimwene wannungu adimpelasi yene nyumba wakutyozyaga nchibanje chawo ichindu yenyuwani ni ichindu yewizale. Adi amazile kuzala yele itaguyo ayiza watyozile pepala. Adi ayeche munzinda wawo watandite kwajiganya wandu nyumba je kuombela. Woze wadi jinkuzimonga ni wawuzyaga. Lukwa ichidila kutyuka kwabi alulumanyirizi ni ukombozi wa izimowu. Nga nabaju mwana che jowa kubala matabwa. Dina dia mama wawo nga wa Mariamu. Ni wanya achimwene wawo nga wa Yakobo, Ayuzubu, Achamuni na Yuda. Nga naba nowe wanya dade wawoze. Kutyochela kwabi zoni wele ayikombwele yele yozeyi. Ni wazambu digwaga digongo dia wele. Nambwa iza waza adile wanyawo. Bazi nchilambo mwakwe ni muulongo mwakwe ni mwakuwa nabijwa anga chimbi chikwa. Ninga natenda izumozumo ye jinji kwekula. Digongo wanyawo kanakula chikulupi.